Tan uh cin. Kap Thang Gualnam ka hi a, ka pianna khua hi leh Sumcinvum. Nidang in ah Dimmual a na kici masa in ah, CBYF kiphuhkhiatna khua maw ahi a. Ka pa min ahih leh Enkhen Kham Gualnam ahi a. In hih tengah zong sanggamte, innkuanpihte bangzah hiam om in, hiah ka u Cin in ah ka pa neu ta, ka Khup Hau Cin Khupte om in ah, tua ciangin ah ka tute Cin in ah kei sang bel upa zaw pek hi in maw, U Niang Bawite innkuan om in ah ka kinai dan uh tua bang ahi a. Tua lo in ah meltheih banah pawlpi mi Shillong pan ah kong theihsa zong, Lamka lam pan ah kong theihsa zong bangzah hiam tawh kimukhawm thei i hih man ah lungdam huai ka sa a. Shillong pan ah diakin ah Pa Zamte maw, Pa Zam Gin Khua Zamte hi in ah, tua ciangin ah Biak Cingte, nidang in ah Shillong ah hih bangin ah phatna biakna na nei khawm ka hi uh a. Tua ciangin ah ka neu lai pekpek in ah ka lawm, aman bel hong thei nawn kha lo mai thei, David, lungdam huai ka sa in ah, hiah Delhi a pem ma un ah ko Sumcinvum ah na kiphuak maw. In ah tua bang ka hi uh a, amau buai ma in ah hih lamah hong pemsan un ah, tua pan in ah ki connection bangmah om lo in ah, nikum December in ah hih tengah kong pai un ah kimu kha in tun kimu kik thei in ah. Tua ciangin ah kha lamah ka nuntakna ka kipiakkhiat khit ciangin ah mentor ding, hong lamlak ding kinei lo ahih manin ah, tua bangah ka na zat mi thum le li om in ah, tua lakah khat i Sia Sian Pu zahtak huai mahmah. Tuni in ah hih tengah om thei citciat in ah, amah mai-ah thugen ding pen zong kisuanna bangtan hiam om ahi zongin ah Pasian thu ahih manin ah, aman zong a na mentor ngei khat hih bangah om cih pen mu thei ding, tua bangah om thei ka hih manin ah lungdam huai ka sa hi. Mimal vai-ah ko unau a piang khempeuh 12 ka pha uh a, Pasian hehpihna tawh tu in ah mi 10 ka dam lai uh a, pasal le zi nei nai lo thum om in a dang teng in ah zi le pasal nei khin ta uh maw. Tua bang ka hi uh a. In ah i siapa in ah kei kong pai hi Shillong, sorry, Delhi kong pai ding ciangin ah, i meltheih om deuh ci-in ah, Sia Mung, Delhi hong pai sawm ing ci-in ah, kikhop man khak le ci-in ah tua bangin ah kithuzak in ah. Tua le man thugenna hun hong zang in ci pah in ah ken zong ka hun kician lo ciang ci-in ah nial pah. Ahi zongin ah kinial zo lo. In siate thuman hoih ding ahi cia ci-in ah thumanna tawh kong ding a. In bangtan khawng thugenna hun Delhi pen a nai kal a biakinn kisap ahih ciang, sawt zang lo kha leng kisuan huai mahmah ding. Tom zang lo leng le lah, mun tuam gam tuam sum le pai tampi seng kipai khawm ahih ciang manpha zo lo ding ci maw. Tua ka lungsim ah om ahih ciang bangtan zang ding ka cih leh, nang hoih sak tantan, hun na sak tantan hong ci in ah, hong dawng siam ka sa a. Sawtpi kong gen le zong kei hoih sak tan hi pah ding maw. Tomcik a kong zawh le zong kei hoih sak tan hi pah ding in ah. A bangbang ahi zongin ah Topa hong makaih dan un kalsuan ni in. Tu laitakin ah The Word for the World International kici in ah Bible translation ah, slide hong etsak uh hen lan. Ka sem a, kum khat le lang lian sem ka sem ta a, a ban ah, oh, hi The Word for the World Bible Translation. Ko paizia hih pen, a Bible in every language. A Bible in every language. Pau namkim a Lai Siangtho neih ding hanciam. Tua hi in ah tua pen translation ka paipih laitak uh hi a ban ah. In World Bible Poverty kici in ah kialpi i ci diam ah maw. I tua pen ah hiah leitung bup ah 7378 tang pau om in ah tua lak ah 3883 maw. Scripture a nei nai lo, lai ABC limlim, lai gelh a nei nai lo hi zah om in ah tua lak ah 717 hih pen 2021 in ah tua nung zek in ah hong kihih in ah, a yang Kawl sungah zong kihawm khia man nai lo maw. Tua pen hiah om in ah, 800 val deuh hi ta in ah. Tuate in ah complete Bible nei pan maw. Tua ahih leh i etkhop ciangin ah 190 tang pen Bible kisam lai. I pianna leitungah maw. In tua dan ahi a. Ok, mai mai. In translation ka paipih dan pen uh ahih leh mother tongue chauh ahi a. Tun ei Tedim kampau bang kinei khin ahih ciangin a nei khinsate ah buaipih nawn lo maw. A nei nai lo limlimte bek kibuaipih ahi a. To equip and enable people, ministries and organizations from language communities that do not have the Bible in their own languages to take responsibility for Bible translation and to ensure its availability and accessibility. Hih ka paipih tangpi uh hi a. Khenkhat in bel a Lai Siangtho translate sak in tua khit ciang amau in ciang nusia ziau maw. Ahi zong na ko a pen a transportation, a printing ahi zong a, tua ciangin a speaking language te kiang a ka piakkhiat khit uh ciang zong accessibility a ngah uh, a baih theithei a ngah nading a hanciampih maw. Tua man kimawk lut siat lo in a, hoih taktak in a kipaipih hi. In pai lian, ok. Hih pen ko zong ka sep uh hangin ah, tun gentehna in ah, ei Tedim kam a kilet ding bang hi leh, Tedim kampau panin ah mi bangzah hiam, khenkhat khat a mi thum, khenkhat khat a mi nga, khenkhat khat a mi sagih cih bang, a local dialect paute panin ah ki recruit maw, translator in kila in ah, amaute training kipia in ah, tua ciangin ah, i Greek khawng, Hebrew khawng zong kihilh a tuamtuam, Bible translation principle khawng zong kihilh in ah, course DBT kici in ah, Diploma in Bible Translation maw. Tua khawng kineihpih in ah, tua khit ciangin ah, amau mite mahmah zang in ah, translation kipan maw. By the people, for the people. Tua hi. In a ban ah vision, ka vision uh pen, tun 2024 a kiom in ah, 2050 tan in ahih leh, pau 1000 in ah Lai Siangtho a neih ding ka hanciam uh maw. In tua ding in ah, ko pen ahih leh, a instrumental a, a pang bek ka hi uh a. In tua ciangin ah, hih 1000 lakah India panin ah, oh, no, no, Southeast Asia panin ah ahih leh, ka target uh ahih leh 80. Oh, 80. No, no. Sorry, 200 hi zaw. 200 hi in ah, India, particularly India hi leh 80 ka target uh ahi ci. Hong gen nuam hi a, hong kikoih kha lo in ah hong gen pak hi. Tua pen 2050 ciang a, dong a ka target uh hi. Tua ciang ah, tu laitak a ka dinmun, current progress hi bang hi a. A complete tawh a progress a pai lellel ahih leh 85%. Maw, in tua ciang ah New Testament a kiprint sa pen 63. Tua ciang ah full Bible i cih ciang Old Testament le New Testament a kigawm maw. Tua ahih leh nga. In tua ciang ah, tuate, tua ka engage na lak uh ahih leh a population pen, ya, 50.6 million khawng hi maw. In tua ciangin ah writing system a ki-facilitate limlim pen 85. Tua ahih man hiah 85 pan hi leu cin, 63 banah om lai teng zong tua ki-target maw, le, Lai Siangtho let ding a. Tua hi. In hih pen South Africa hi in ah, a lungdam dan uh maw. South Africa bang nungdiak in ah zong khat ki-release in ah, ki-publish khia in ah, amau pen ei Khuado pawi zat a zang hi mai nak lungdam lo. In ah tua khong i muh ciangin ah, kei bang ei a, ei Lai Siangtho bang ka pian ma pek a na kilet khin ta maw, Lai Siangtho kinei ta i ciang a, a lungdam huai zia, kithei kha lo zel in ah, i Lai Siangtho khong simsim ding, we must cherish maw. Lungdamna tawh, i nisim nuntakna zat ding ahih dan a manphatna khong, kong thei thakthak a. Tua ciangin ah tu laitak in ah Chicago, US ah i Bible Library om in ah, tua tengah i Tedim Lai Siangtho na kikoih maw. In ka lut tung a, ka seppih ka boss nu ci ni in ah, tua nu in ah, tuni Bible Library a hawh ding ka hi, video hong la ding ka hi, ci in ah. Tua video lakna hong lak leh, Tedim Chin Bible ci zong om maw. In ah tua khong hong ciang hua pek pan a na om khin pen, Topa'n thupha na piak dan i minam maw, cih khong phawk saksak in ah lungdamna luan khi bang luang zezen cih khong in ah ka na om hi. In ah Bible translation ka hih laitak un ah ko pen literacy tawh zong hih khawm. A hang in ah Lai Siangtho i neih theihna in ah pau i neih phot ngai. A tamzaw pen ABC nangawn nei lo ahih ciang a, literacy department te va pai in ah, survey khong va bawl a, tua khit ciang training khong va pia un ah, kum khat phial mah lut e. Tua ciang a, a ABCD hong bawlkhia maw. Tua tungtawn a tua pen a community ten, a mi namte in a a san theih uh leh tua pen ki-amen in a tua zang in a, amau pau a Lai Siangtho kibawl maw. Tua dan hi a, hih pen en leu cin amau pau a story, Lai Siangtho story te a sim a patna uh maw. Tua hi. In New Testament bek pen a letna in a kum 3 pan kum 5 bei ei ve. In Old Testament hong hih ciang kum 7 pan kum 10 bang kivei maw. In hun la mahmah in a, tua khat hong gen nuam hi. Hih pen a leitung bup dan a kong lak hi in a, hiah 185, tua a process pai lel le complete hi in a. Tua lakah hiah Asia ki-om kha maw, tu laitak a 61 hi in a, 61 nena target pen 80 kha ci maw, India tua hi lai in a. Ahi hang Asia pumpi le 200 hi in a, tua bang target na nei hi ung. In hiah a ban a, okay. Hih pan a kimuh theih pen a leh a kisapna, the need is great maw. A kisapna nak lel lua mahmah. Lungdamna thu i tangko khiat nading in a kisap mahmah. Bang hang hiam cih leh ei nai cik a zong hiah Arunachal khawng a zong mission tampi kilut a, missionary tampi kilut. A diakin a i sanggam Mizote le Nagate bang tampi lut uh ei ve. Ahi hang a a tunna munte uh ah Lai Siangtho neih lo nak tam lua maw. Tua munte amau bang zang hiam i cih Hindi khawng zang uh ei ve. Tua hi in a, amau pau a a sim uh leh a Hindi a sim uh a translation tawm pen uh a lungdam dan uh le a theihsiamna uh ahi zongin a, a nasep dan kibang lo maw. In first hand a, amau pau a Lai Siangtho a sim patna uh teci a pangte uh bang thupi mahmah maw, kah tham lungdamna in hong tum a, ahi mai a. A pian a khan uh a Pasian thu a zak patna uh le Lai Siangtho a neih patna uh hih ciangin nak lungdam lua mahmah uh hi mai. Gen thei hi lo maw. Tua dan hi a, a ban ah Okay. In ko North East ah office ka nei uh a, office North East hi dan hi na. In a project pai dan tangpi maw. 2009 in a na kipan in a project thum a kipan a. Tuate hi leh Bugun, Tagin, Totsa, hi teng thum pen Arunachal pan hi na. Tua ciang na 2011 in a Sakachep kici in a Zakhai om dem a, Karbi Anglong, Mizo gam tawh Meghalaya kikal maw. Hi na, tua ciangin a 2014 a Kharam le Meitei, Manipur pan hi a, tua ciangin a 2020 a Purum, Purum pen zong Manipur pan hi. In Reed pen den ciang nong gen in, tua ciangin a last year in a Langching, Langching tawh Purum, no, Langching tawh wa Bugun, Tagin, Totsa te pen May 1 Arunachal pan maw. In, ya Reed pen a hi Rohingya te, in hi pen confidential pen ca koi ma kigen, a full form nang kigen ngam maw. Ahi a, nong telsiampih ding uh kong gen hi. En a ban ah, hi pen publication i ci ciang, translation kizawh ciang a print khiat ding ka target uh ahi. 2026 tan a maw. Bugun te ah Old Testament portion, Genesis, Psalm le Proverb. Tua bang mah in a, Tagin, Totsa. Tua ciang a Sakachep te ah Psalm le Proverb zo ta un a, tu laitak in Genesis a pai laitak uh maw. In tua ciang a Kharam te ah Genesis, Psalm le Proverb na hi. In tua OT portion Meitei ah, tua ciang in a Purum, Reed, tua ciang Langching. A Meitei pen lamdang a na sak khan uh ci in a, Meitei ah pen tua kibawl pen parallel maw. Amau Meitei Meiek na zang un a, tua khangthak generation thakte uh a sim theih loh a dim a om Christian sungah maw. In tua pen amau hehpihna tawh Roman script in a hong na khatsak un cin parallel a kibawlsak maw. Tua in a, a lungdamna uh zong a lian mahmah, tua ciangin a tua khit a pan in a, hih Lai Siangtho nei khit tua pan in a khangnote sungah kha thu ah Pasian thu sungah a lawpna uh maw, tampi a muh theih hong kikhia. Khangnote bang Bible study na ahi zong na service tuamtuam ah maw, tua bangin a Pasian na hong sepsak hi. In a khat hi pen, hih pen i muh theih laibu, Lai Siangtho ahi a. For many people, the Bible is an empty book. Why? I cih leh hiah, not because they do not read, a sim lo hi lo, ahi zongin a, but because they do not have one in their language. En hih tengah Mangkang English khong nuamtakin ah i zang thei a, leitung tomcik pai khe leng maw, English thei lo ding a hau min ah tua tia ding ah amau pau mahmah a theih a, Lai Siangtho a om loh manin ah amau a dingin ah Lai Siangtho pen empty book bangin ah om hi ci i om ding om hi. In ah change happens together. Tuna nang le kei i pankhopna in ah na tampi khel thei hi ci hong gen nuam ing. En hih pen social media platform ko a hi a, Facebook tawh hi a prayer na khat ko lo mah tua ciang na kua pen hua pen Twitter hi na hih teng au Instagram khat hih teng om in ah, hehpihna tawh a diakin ah social media lam a hat ten bang na follow up sak thei le uh cin. Tua ciangin ah update zong om ding, tua tungtawn pan ah hih bangin ah Lai Siangtho in na a sepzia testimony teng khihkhiat ciangin ah tua tungtawn in ah pianthakna a ngah zong mi tampi om maw. Tua ahih manin ah ana en thei le uh cin. Tua ciang hih pen bel thungetna tawh hong panpih nuamte a ding, a diakin ah kha teng kal teng phial a prayer point a kisam ding ki-om ding maw. In Let's do something ka ci a, hih pen bel tua kong gen teng mah hi. Pray with us, ahih kei leh stay informed, newsletter zong na deih uh leh hong gen le uh cin tua pen ki na khat thei ding maw, WhatsApp group tungtawn pan na ci bang hi. In ah The Word for the World ka sepna uh tungtang tua kong gen thei ding a, i hamphatna Topa'n thupha hong pia ka ci a, ei pawlpi a diakin ah lungsim neuna lam bang lam hi lo in ah, CBA pawlpi pan in ah mi thum in ka sem uh a, Linda Khan Cing i thei ding a maw. Tua pen tu laitakin ah Southeast Asia ka director uh ahi a, tua ciangin ah Sia Samuel TK Mung pen consultant, senior consultant ahi a, tua ciangin ah kei in, ken tu laitakin ah a tungin ah marketing Southeast Asia coordinator ka sem a, tu in ah tua ka sep kawmkawm mah in ah Northeast India RM, resource mobilization lamah maw, tua tegel len khawm in ah ka om a. Tua ciangin ah ei mi sungah hiah Mumung maw, Mumung, Kam Thian Nung maw, Kam Thian Nung, sorry. Ko nidang ki classmate ngian, Mungzi, Mungzi ci ngian a ka sam he, a min pi bang lam khial khai ngian a, tel siam hen la. In tua ciangin ah Tang Sam tawh, tua ciangin ah Lalzawm tawh, Pa Suan, Siam Gen Suan. Siam Gen Suan pen theihna dingin ah Sia M Hoih Nu, Sanggam Nu ta maw. Tua tengin ah ei mi guk ka om uh a, tu laitakin ah important role, na tampi sepna, instrumental takin ah Pasian thupha tawh na, Pasian na ka omna munmun pan ah ka na sem thei uh hi ci hong pulak hi ing ei. In tu laitak a kong paina hang uh hi leh, hiah training ka nei uh a, kal nih dingin ah kal khat ka zo uh a, mai kal om lai in ah dam leh Saturday ciangin ah Shillong lam zuan a pai kik ding ci, tua teng pulak ning, na mai in, hih close thei ta aw. Le, i mun suak man ta hia le. La khat hong support ning aw. Pasian phatna. La khat kong sa ding a. Hong itna laikung ci. La khat kong sa ding a, tua khit ciangin i thugenna ding a tong ding hiam. hong dimpa, ka sungin na hong diah ciangin, kei a bang cia hong gumin hong damsak cih thu kuamah tungah gen kei kei ning hi. Ci-in ka hanciam hangin sa hong itna in zo kei. Hih thu bekin hong nuisak hong kapsak, a mawh keimah hong lopsak, ka sungin na hong diah ciangin. Khat veivei ka zui lampi pial thei sela, ka tupna ka tun lohna hong nawngkaisak sela, Pasian kiang thu ngen leng amah mu tawntung hi veng, lungnopna lianpi hong pia hi. Kei a bang cia hong gumin hong damsak cih thu kuamah tungah gen thei kei ning hi. Ci-in ka hanciam hangin sa hong itna in zo kei. Hih thu bekin hong nuisak hong kapsak, a mawh keimah hong lopsak, ka sungin na hong diah ciangin. I Topa Jesu in ah haksa mahmah Calvary lam na zui a, tua lai sih nei lo in ah kei a dingin hong kipiakhia hi. Mawhna sungah i tum a hi zongin ah aman itna tawh hong kai lo hi. Praise the Lord. Tua Pasian eite Pasian ahi. A haksa mahmah Calvary lam zui-in, tua lai-ah sih nei loin a pumpi hong pia hi. Mawhna sung ka tum hi, itna tawh hong kaikhia hi. A sisan tawh hong sawpsiang hi. Kei a bang cia hong gumin hong damsak cih thu kuamah tungah gen kei kei ning hi. Ci-in ka hanciam hangin sa hong itna in zo kei. Hih thu bekin hong nuisak hong kapsak, a mawh keimah hong lopsak, ka sungin na hong diah ciangin. Kei a bang cia hong gumin hong damsak cih thu kuamah tungah gen kei kei ning hi. Ci-in ka hanciam hangin sa hong itna in zo kei. Hong nuisak hong kapsak, a mawh keimah hong lopsak, ka sungin na hong diah ciangin. Ka gil sungah itna hong diah ciangin. Topa in minthanna tang ta hen. Le ngenna tawh khat i pang ni maw. Itna tawh hong kem, kote biak le ka belh Topa Pasian, nangman na tanote hun pha nong pia, nangmah hong phat theisak lai cidamna le nang pia in, hun hong pha hong bulsak na hih manin na tungah lungdam hong ko hi. La tawh ahi zongin, Topa Pasian thu tawh ahi zongin, nangmah hong kiphatnate khempeuh hang nang min minthanna vanglian a tang inla, nangmah hong phat na tate a dingin thupha hong hisak ta in. Na thu hong pulak ding ka hi uh a, Topa Pasian, na tapa muk le kam, lungsim ngaihsutnate hong cip inla, nangmah deihna bangbangin Topa Pasian na tapa hong zang inla, tuilawng bang lel ka hi Topa Pasian, na luannop na zahzah bangmah hong luang ta in. Kong te khempeuh na khut siangtho ah Jesu min kong thum uh hi. Le dotna khat tawh hong pan pah ning in, Delhi a om i ciang maw, Mangpau zong siam mahmah le ciang hong dawng un lan maw. How are you? How are you? How is your heart? Good. Okay. Good. How is your heart? Den in ah kong et ciangin ah na maitai thei mahmah uh a, dam mel mahmah maw. Mihing pen i pualam pan kidam mel mahmah in, ahi zong a khat veivei kei hiang ding pen zong leitung nuntakna ahih manin ah i lungtang pen na dam lo thei hi. Tua ahih manin ah tu zingsang Topa'n lungsim damna, pumpi damna pia ta hen. Tu zingsang ci khat dek pahpah in ah Shillong ah zingsang lam in ah kikhawm ka hih manin ah hong na telsiam un la kong gen kha hi. Thugen ding ci-in ah hong pilna khat ciang ka lungsim ah thu tampi hong lut a. Ahi zongin ah tuate lakah a ultung dia thu li hong gen nuam ka hi a. Khatna, Abraham nuntakna. Tuni a kong gen dingte pen keima lungsim a ka zong tawm, ka phuah tawm, ahih kei leh thugen ding ahih man kisih tawm ciang a, a kizong tawm biang bawng hi lo a. Nuntakna ka na paltoh ban ah ka sin leh maban ah keima man a zong ka zop lai ding thu hoih ka sak. Pasian a ka nuntakna, ka lungtang a hong koih thu lian a ka ngaihsutte ahi a, tuate lakah li hong hawmsawn nuam hi ing. Khatna Abraham, Lai Siangtho mun pen kong lakkhiatna mun ah pen Piancilna a lian 12 le 13 hi in ah, particularly ahih leh a lian 12 a neu 7 le 8, tua ciang 13 a neu 4 le a neu 18 cih bang ahi a. In hih tengah Abraham pen i theihna sawt ta hi ve maw? Khristian i hih manin ah Topa'n Abraham a sapna zong thei hi hang. Tu-in ah kong gen ut pen Topa'n Abraham a sap laitakin bang dingin a na sam hiam cih leh thupha pia dingin a na sam hi. Ahi zongin ah tua thupha piak ding laitakin free gift na hi lo hi ve. Bang hang a free gift hi lo ka hiam a cih leh den ciang ciang ding maw? Khatna, Abraham a sapkhiat laitakin ah Pasian thu a mang kul. Thupha i ngah theihna nen thu man kul masa maw? Tua ciangin ah tua a thu pen mang bek hi lo in ah Abraham hong kipankhia, hong semkhia, hong gamtangkhia hi ve maw? Tua ciangin ah Pasian tawh, tua a sawlpa Pasian, a kam a ciampa Pasian, hih pen ka ut ut in om leng zong kam hong ciamsa ciang pen a ve ci lo in ah Abraham in ah Pasian tawh kizopna a na maintain, a na hih tawntung in tua pen ahi a ka lungtang sun. Lai Siangtho sang ka kah lai-in ah mission and evangelism ah ka sim kha uh a, missional journey in ah hih Abraham kisapna hong sim in ah, hong kisinsak in ah class khawng ah hilhna tampi om. Ahi zongin ah tuate sangin ah zing ciang exam le tuni tak ah preparation nei in ah sim, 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 sim. Ahi hang zan dak 1 bang hi tak ciang ah tua mun sim kha ka hi ve. Ahih leh ka lungsim ah hong lian mahmah pen Abraham thumangna pen thupi mah ei. Abraham kalsuankhiatna pen thupi mah ei. Ahi zongin ah thupha a san ma tan ah consistent tak a maw, Pasian tawh kizopna a na bawlna pen a neu den a kong tengkhiatna kimu in ah, khatna bang hiam cih leh puanbuk bawl in ah, tua puanbuk sungah bang om hiam cih leh altar, biakna tau ahi a. Tua pen ahi ka nuntakna hong challenge. Inn ah i pawlpi mite tawh kiomkhawm in ah, i nu i pa tawh, inn ah i family te tawh kiomkhawm in ah hong thei ciang mahmah ve. Ahi zongin ah mun dang ah i hong zinkhiat ciang, mun dang ah i innkuanpihte tawh i om loh ciang, i nu i pa muh lohna i om ciang, a diakin a khangnote maw, Pasian tawh i kizopna pen i sunzom hiam? Tua ahi a, a question kei ah lian tak a hong lut pen. In ah nungkum in ah Vietnam ah ka va zinna, tua teh ka tunna hotel uh pen hoih lua ci ni, five star hi in ah, in a restaurant a nekna khawng ah zong zu bang tam lua min zong theih seng ni lo hi ve maw. Tua khawng ah pasal in ah, lenggah tui mei, lenggah zu hi ci-in ah ciam uh leng, lots of opportunity, kuamah in hong mu lo ding. Ei mi kei bek hi lai. In tua lai kei bek zin hi lai, ka seppihte kuamah ta zong zin hi lo maw. Tua hi in ah tua kawmkal ah tampi om inteh. Tua ciangin ah hotel hi ci mai lo in ah, i om omna mun ah, i tuntunna mun ah Pasian a dingin ah buk i bawl a, tua sungah altar biakpiakna i lui hiam? Tua hi a ka dotna pen maw. Tu-in ah khangnote, we can have double face. Ya, inn sungah i om, ahih kei leh Sunday i kikhop sungin ah a hoih theithei, a kilawm theithei bek tham lo, i kampau nangawn pen a ngaihbang theithei dingin ah, mi zaknop thei dingin pau kha mah ni. Ahi zongin ah tuate hong muh lohna, kuamah hong muh lohna i om ciangin ah Pasian tawh i kizopna pen i len kip hiam? i sum zong hiam? Tuni-in ah Abraham mah bangin ah thupha i san nop leh zuih ding om ahi. Tuate khenah zong a poimawh penpen, a source of blessing, thupha hong kipatna pen maw, thupha hong pia ding pa tawh i kizopna pen i suktan loh ding in ah kong hanthawn nuam hi. Delhi ah i gam buaina hangin ah mi bangzah hiam hong tung cih thei. I gamah i inn ah i nopsakna panin ah mun dang a om hi ta hang maw. Ahi zongin ah i omna munmun ah Manipur pen Khristian gam, ahih kei leh kei kong kipatna bang Meghalaya bang 90, 80% pen Khristian gam kici maw. Khristian gamah i om laitakah i Khristian mahmah bangin ah Khristian gam ahi lo a i om ciangin zong Pasian tawh kizopna nei in ah Khristian i hi hiam maw? Tua kidot ding bek tham lo in ah i nuntakna Khristian taktak ka hi i cih leh tua i dinpih ngam dingin ah tuni-in ah a thakthak in ah kong challenge nuam a, kong to nuam ahi. Tua dingin ah ahi zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nihna, Khristian hihna kong tawm kong gen suk lai ding a. Lai Siangtho James a lian 4 a neu 1 pan 10 ah, hih pen a detail taka ka genna om in ah, Bible Zoomers ka nei uh a, tua taka nikum masa in ah Bible study ah ka na sut khin uh a maw. A en nuam i om leh YouTube ah om in ah. Ahi zongin ah tuni-in ah a point ka gen nop pen bek kong gen ding ka hi a. A lian 4 a neu 4-na ahi a. Tua munah bang ci hiam cih leh, a citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna pen Pasian tawh kigalneihna ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite pen Pasian tawh kigalneih dingin a kibawlbawl ahi uh hi. A banah simsuk lai leu cin, Pasian in i sunga om kha pen ngai mahmah hi ci. Bang hangah Pasian in i sunga om kha ngai mahmah hiam i cih leh, Pasian in Adam a bawl a hu maw, hu tawh nuntakna tawh kizopna nei mihingte ahih manin ah tua pen hong lunggulh mahmah hi. Bawng le gan khawng na lunggulh lo hi Pasian in maw. Tua ahih manin ah i nuntakna Pasian in ama kiangah zuan dingin hong lunggulh mahmah hi cih ka gen nuam a. Hiah a kammal a citak lo mite aw ci a hong gen pen, hiah mite aw a cih pen James laikhak ahi a, a refer nuam pen le Khristiante, Khristian a kicite. Ahi zong tua lakah gen ciang, no Christian a citak lo ci-in ah, a English le a root word a i et ciang hiah citak lo i cih pen bang hong zang hiam cih leh adulterous hong zang hi. You adulterous people hong ci hi James. Tua ahih leh hih ci-in a gen sau lai leng ei a context ah koih leng, no a citak lo hi bek lo in ah, no angkawm tapidawte aw ci. A nat didan maw, a word pen hong khauh pian hi. Ahi zongin ah tua lai Khristiante pen tua zah a cih ding dinmun ah na om uh hi. Kong gen nop in ah, a citak lo mi cih hi tengah James in a gen pen nupa kal thu hi ve. A citak lo a cihte kuate hiam i cih leh, numei khat tawh pasal khat pen itna tawh Pasian mai le mite mai kiciam kamciam in ah hong kigawm uh hi ve maw. Ahi zongin ah a numei hiam a pasal zaw hiam khat zawzaw in ah, tua amau nupa kal sung ngaihsun nawn lo in ah, ama mimal pumpi lunggulhna hong ngultungsak in hong thupitsak zawk ciangin ah, midang lunggulhna hong nei in ah, tuate tawh mawhna khelhna ci le sa ah tua bang hong nei uh ciangin ah, Pasian mai-ah a kamciam uh zahtak zo nawn lo, Pasian mahmah zong zahtak zo nawn lo, Pasian mite zong zahtak zo nawn lo, tua banga a paikhiatsanna uh pen angkawmna maw, adulterous life. Tua hi in ah James in a gen pen bang hiam cih leh, Khristian kici napi in ah Pasian deihna banga gamta lo in ah, leitung deihna, leitung lunggulhna sungah a lungtang uh, a nuntakna uh pia in ah, tuate tawh hun bawlbawl zaw in ah, kizopna a neihneih man un ah Pasian tawh kizom nawn lo in ah, Pasian pen ang a kawmsak hi a ci. Tu-in ah khangnote ahi zongin ah, nu le pate, i nuntakna Pasian i ang kawmsak kha hiam? Pasian tungah i citak lo kha hiam? Tua pen Khristian i hih leh, Khristian hi, Khristian ka hi i ci a ahih leh maw, kidot ding, khat veivei ei le ei kidot ding lunggulhhuai mahmah. Tua ahih leh Khristian taktak i hihna hong kician pan ding hi. Tua ahih kei leh maw, ei le ei ki-examine zel kei leh, Khristian kici napi in ah angkawm Khristian ah a na kipaipai kha thei ahi a. Tua ahih manin ah i om omna mun ah den ah Abraham in Pasian tawh kizopna a na kizop bang kizom to suak in, i om omna munah Angkong Khristian hi lo in ah, Khristian diktak, tapidaw diktak, Jesu a zui, Pasian a muang, Pasian tawh nungta khawm diktak Khristian ahi dingin, Khristian nuntakna, tua bang Khristian nuntakna a zang bek hi lo in ah, i kim i pam ah thu um mi ahi lote in zong tua bangin ah hih pen Khristian citak pa hi maw, hong cih theih dingin ah na nuntakna pan ah lungdamna thu pulak khia thei hi. Tua ahih manin tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei, tangthu khat ka na za kha ngei a, naupang nih ci ni in ah, khangno nih, numei le pasal om in ah, a numei pen a neu tung a panin ah mittaw ahi. Mittaw in ah tua ciang a pasal lawm hoih pen in ah, a na kithuahthuah ciang it maw, hong hehpih in ah, i let ciang nong kitenpih diam ci question a na dong. In ah tua ciang a numei nu'n kei mittaw ka hih ciang kuamah in hong deih lo ding, tua ahih manin ah kei khensatna pen pasal nei lo ding. Mit khua ka muh masiah pasal nei lo ding hong ci hi. Tua leh hong khang toto in ah hong nungak hong tangval uh ciang a, a pasal pa in ah a itna, a hehpihna hong kiam tuan lo in ah hong khang semsem in ah, ni khat a lawmnu kiangah, tu-in ah khua mu thei ta ding hi teh, mi khat in ah mit hong donate maw, hong pia in ah, tua pen nang mit hong kithuahsak ding a, mit khua mu thei ta ding ci-in ah, tua ciang ei tegel kiteng thei ta ding ci-in ah future plan hong tampi gen hi. Tua bangin ah, mit bawlna hong pai uh ci ni maw. In ah khua mu thei hong kituaktuak khit ciang, ni bangzah hiam khit ciang a hong hong leh khua mu takpi ve numei nu. Khua muh ciang a pasal pa'n bang ci hiam a cih leh, pasal pa'n, tu-in nang khua mu thei ta na hih ciang i kiteng thei ta diam ci. Ahih leh a numei nu'n bang ci hiam a cih leh, a numei nu'n a pasal pa pen ahih leh a mit na tawi ciang a, a mit na tawi ciang a, kiteng thei kei ning ci, na reject maw. Tua a reject ciang a, a pasal pa a lungtang na sa lua in ah, ciah vingveng in ah, kingaihsunsun in ah, a numei nu zong mu kik ngam nawn lo. Ahi zongin ah laikhak khat hong gelh in ah, tua pen a lawmte piasak. In tua laikhak ah bang kigelh hiam i cih leh, take care of your eyes, for before it is yours, they were mine. Na mit pen kem, hoih limtakin kem in. Nang mit ahih ma-in ah tua mit pen kei a hi. A pasal pa'n a numei nu a tenpih theihna ding a mittang a pia na hi. Tu-in ah Topa Jesu hong itna maw, tua tawh i relate thei diam a i nuntakna pen? Tua hi. Topa tawh i kizop theih kikna ding ah Jesu in hong sepsak pen tua hi. Tua i gen in zong, i explain zong nai kei, nak thuk lua maw a itna pen. Tua hi-in ah, khat i sepna khawng ah i hong lawhcing pian ciang, i hong daupai pian, oh, it's my life, ka ut ut cih pen i kingaihsut kik ding lunggulh huai mahmah hi. A piangthak sate in zong, a piangthak nai lote in zong, tu-in ah i nuntakna Pasian hong kop pen ei a na hi lo a, Pasian hong kop ahi maw. Tua ahih manin ah Pasian bangin a gen ding hi leh, tua na nuntakna pen limtakin kem in, nang a ahih ma-in ah kei a hi, a ci maw. Tua dingin ah i nuntakna pen Pasian deih bang a, Pasian tawh kizop nading, Pasian tawh pumkhat suak a i nuntak theih nadingin ah a zang thei dingin ah Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Thumna ah, Khristian i hih laitakin a makai i kisam a, tua zong neucik ka gen nuam a. Lai Siangtho mun hiah hong tak hen cin, Moses le Joshua, tua ciangin ah Thuciam Lui, Thuciam Thak ah, Sawltak Paul le Timothy tungtawn panin ah ka lungsim hong khoih mahmah thu om in ah, tuate hong gen nuam ka hi a. Moses in, sorry, hi mai, Moses in ah, Moses le Abraham in khen. Moses in ah kumpi makai hong sep laitakin Joshua pen a na mentor ahi ve. A na pattah ta maw. A na pattah ta in ah, amah a kum hong tam deuhdeuh in ah hong thahat nawn loh ciangin ah a leadership makai hihna pan ah hong nungtolh in Joshua pen in makai hong la to. Tua pen Pasian in ah appoint hun hong tun ciang ahi ve. Ahi zongin ah Pasian appoint hun hong tun ciang a Joshua pen kimansa a om theih nadingin ah maw, Moses in ah a na pattah ta ahi ve. Tua hi in ah i nuntakna zong Khristian i hihna, pawlpi makaite bek hong ci ka hi kei a, i kum lam in ah ki-en zaw leng maw, i kum lam in ah ki-en zaw leng. Upate in ah khuamu masa na ci in ah, experience a nei zawsa, thu a na thei zawsate in ah kisuangtak het lo takin ah no nungah hong makai thei ding. Khristian i hihna innkuan kikhop bek ahi zongin ah a na maintain to thei ding, a na sunzom toto thei ding. No na sih khit uh zong tua Khristian hihna a na zom toto thei ding. Tua kipaktak pen ei sungah tawm mahmah, ei mi sungah maw, tua ahih manin ah hih pen ka vei mahmah khat ahi a. Den in ah i upa pa in ah, upa lang nang nei in ah Sunday school hall ding na ngaihtuah hong gen ciangin ah thupi ka sa. En naupangte na kinek leh kha pahpah in maw. Naupang pan a hoih tak a i hih kei leh i generation pen mongkong thei hi. Mongkong ka cih a bei thei maw, khangnote na bei thei hi. Laibu ka simna khat ah a thulu pen The Next Generation a ci. Tua a genna pen dawimangpa i galpa in ah na hahsep mahmah in ah Khristian i hihna, Khristiante pen i khangthak a zomto ding, hong zomto ding pen, hong zomto to ding pen om kei leh, khang khat pen man hiau leh a dangte a zong kizom kik nawn lo ding cih thei ahih man a tua i khang kik dingte pen thuzawh sawm mahmah in ah, tua ahih man ah Khristiante in a diak a makaite in zong i khang hong luahto kik ding pen khangthak i bawl ding hi cih laibu ka hi bawl. Ka lungsim hong sukha mahmah. Tua ciangin ah makai i hihna, ei mi pen a tangpi in ah khat veivei makai i hih leh i seppihte khawng bang zong i sila dan a kimu kha maw. Tua pen a hoih het lo. Tua Paul le Timothy, Lai Siangtho mun na sim leu cin, om in ah Paul, sawltak Paul lungtang a hoih mahmah ka sak pen Timothy a seppihpih pen aman a nuai a sem bang a na ngaihsun lo in ah Pasian na ka seppih ci gige ve, amah tawh level ngen a kikoih maw. Tua lungtang pen ei mi sungah i develop ding, khangthakte in zong tua i develop to ding. Tua i naute, teenage te hong paitote bang zong maw, tua dan a khangthak hong paito zel ding a makai hihna. LCC ahi zong, BWS ahi zongin ah, youth ahi zongin ah, mission department ahi zongin ah, i seppihte pen tua bang a Pasian na a sem khawm, Pasian a serve khawm hi hang cih lungsim nei a, tua bang a i makaih kei a hi leh ei kal ah gap lianpi hong om ni. Tua kawmkal i galpa dawimangpa hong kizep pah dingin ah i khang pen mongkong thei maw. Tua ahih man a tua zong dingin ah kong hanthawn nuam a. Tua ciangin ah pate, kei hilh kua bel om lo ahi zongin ah hih ko discussion khawng nei zel maw. In ah i society, i Christian nuntakna, i Christian community ah bang ahi lo kisam, bang ahi problem cih khawng ka kikum zel. Tua khatvei Shillong a pastor nih le thum tawh ka kikum khak pen bang hiam cih leh innkuan sungah ahi zongin ah numei lutang pasal maw kici in ah, ahi zongin ah a tamzaw i pate pen thu zong a ngen melmel lo maw, te hi in ah tangpi a nu in makaih zaw si ve. Tua hong gen khak uh khat pen ka lungsim hong khoih mahmah hi in ah, pa pen lutang ahih leh lutang sungah bang om? Khuak om ahi ve maw. Ahih leh khuak sungah Pasian thu a om ngei kei a, thungetna tawh a kifil ngei kei leh tua i makaih ding pen ngaihsut huai mahmah hi ci hong om e. Tua hi in ah, tua manin ah i tua amau sung, amau pastor hihna ciat a bang men's fellowship pak ding pen hong encourage mahmah uh. I sanggam Mizote pen hih lamah na advance zaw na. Amau bang pavalai innkhawm khawng ci maw, pasal lamte kikhopna tua. Ci-in ah a pa teng mah, a lutang teng mah in thungetna nei khawm, Pasian phatna tua mah nei, ci-a hi in ah, a tua lo a zong a common service a zong nei khawm. Tua pen a langkhat lam pan spiritual aspect pan in nak lungkim mahmah maw. Tua bangin ah i Delhi pen kong thei kei a maw. Zong kikhawm tam nai lo zong om lo ka hih ciangin. In Shillong ciang ciang ah bang zong tua dan kimu vang mahmah. Ahih manin ah paten zong pan i lak kul ahi. Tua ahih kei leh inn sung a pil lohna hang pen ei mahmah a lutang pen kici phanphan napi in ah Pasian tawh i kizopna pen ah a na weak gige kha thei maw. Tua ahih manin ah tua zong makai i hihna, i pawlpi ahih kei leh minam vai bek a makai hi lo in ah inn sung i makaihna zong Pasian thu le la, Pasian mahmah kisam hi hang ci-in ah i gen nuam hi. Ka tawpna ding le a point lina kong gen nop pen ahih leh ka pianthakna testimony zong ahi a. John chapter 3 verse 16, Johan a lian 3 a neu 16, common mahmah. Ahi zongin ah ka pianthak lai-a hong khoih thu pen thu nih bek ahi a. Pasian i cih leh great invitation, a lian mahmah cialna maw. Kua teng in birthday nei ci seisai. Birthday nei lo i om hia? Ahih kei leh kum 3 khit ciangah khat ve nei. Lawmte khat in ah amah 29 maw, February a na piang ahih ciangah kum 3 khit ciang khat ve hong kilawm pan. I birthday ciangin ah kuate kisam tangpi ahih cih leh i lawm hoih, i close friend ahih kei leh innkuan maw, relative te hong kisam ahi ve. Tua pen very limited, right? Ciangtan nei ve, boundary nei, neucik. Tua pen kong genna pen hiah great invitation tawh kizom ding hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theihna ding tapa neihsun hong piak bangin a itna hong lak hi. Hiah a masa pen ah Pasian ka pianthak dingin ah, ka pianthak ma-in ah kei zong depression ka na nei ngei a. Broken family ka hih manin ah, ka nu le ka pa om khawm lo ahih manin ah, gual lakah, lawm le gual lakah sangkahna zong zum mahmah. 25 years back khawng a thupiang ahi a tua pen maw. Tua lai-in ah nupa kikhen cih khawng ei society ahih leh taboo za kingaihsun lai ve. Tua ahih manin ah lawm hong pawl ding zong kinei lo, a om sunsunte zong hoihtak a kipawl ngam lo. Tua ahih manin ah Pasian mai ka na khasia a, biakinn pen I try to abstain from church maw. Biakinn naih sawm lo in ah ka na om a. Ahi zongin ah crusade khat vei hong om, crusade ciangin ah, crusade hi sang ve na min in ah va kikhawm pong leng ei ve thingkuan. A cih leh a tawp ni in ah hih thu hong kigen khak ciangin ah Pasian cih ka lungtang ah piang hong. Nang a dingin Pasian kua hiam ahi ve question. Tu-in ah nang a dingin Pasian kua hiam? Kei a dingin Pasian ahih leh na khempeuh a bawlpa hi mai. There are so many things maw. Ahi zongin ah tua laitak a hong lian pen ahih leh He is the source of my life. Bang hang a tua ci thei cih leh hong humop ahih manin ah Pasian hu lo tawh kei nungta thei lo hi. He is the source of my life cih hong lian mahmah hi ve. Tua ahih manin ah tua laitak a ka nuntakna pen tualniam kisa, zong beidong kisa, lamet bei kisa, depression ah a na om khin thei ve. Tua hun in ah ka kithei lo hang maw. Ahi zongin ah kuamah phawk khak loh pen Pasian in hih tungtawn ah hong invite ahi ve. Tua hong invite na pen, hong invite pa kua hiam i cih leh nak let lo mahmah, nak thupi lo mahmah. Tua ahih manin ah Pasian hong invite pa, hong invite na pen a nial dingin ah kei kua ka hiam, kei kua hi leltak ka hiam maw cih hong kiphawksak e. I am too small and I am worthless. Bangmah hi lo. Ka kim ka pamte lo, ka kiteh ciang lo, bangmah hi lo. Ahi zongin ah hih zah a lian Pasian, hih zah a thupi Pasian hong cialna pen nial ngam lo ding ka hi cih kong kiphawk ciangin ah tua tengah ka nuntakna bek hi a maw. In ah Topa Jesu Honpa le Gumpa in a na sang ing. Great invitation bang hang hong ci kiam hiam? Kei le nang bek hi lo in ah leitung bup maw, a cial ahi ve. A let dan maw, a zau dan. Tua bang zah itna nei Pasian in ah kei hong invite mawk pen nial theih ding hi lo hi cih ka phawk ciangin ah tua ka pianthakna Lai Siangtho hi a. Tun ah tu sun hun in ah sanggamte, i nuntakna bangbang tuak kha mah ni. Ken zong ka deih thu a ka tuah hi kei, ka deih loh vive a tamzaw hi maw. Ahi zongin ah tuate hangin ah Pasian pen a nial thei ding hi lo hiam. Bang hang hiam cih leh Pasian pen i nuntakna bulpi, He is a source of life ahih manin ah, kiphasak pen panin Pasian hong kei a ding bangmah hi kei, i kam in ci kha mah hi teh. A reality hong tung leh maw, zato in tung kha aw, oxygen ciam kha leu cin thei lian ding hi. Pasian pen i nuntakna, He is the source of life ahihna taktak maw. Oxygen bang nai kal khat ah hizah a sum a kipia tangtang maw. Tua bang hong hihna, tua ahih manin ah Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna pen a leptan i huih dik bekin zong kithei thei. Tua ahih manin nuntakna haksatna i tuahte pen khat veivei Pasian i poimawhna, Pasian tawh i kizopna, i taisan theih hi lohna hong phawksak hi. Ahih manin ah lungkiat pah ding hi lo hi, ci-in ah kong gen nuam hi. Ka thukhupna dingin ah, Mother Teresa in ah a gen kici ve in ah article khat ah ka sim khak hi in ah kum 10 val pai ta. A source ding ka zong ciang bel na khat lo ahih hangin ah, article bek pen muang veve ka ciang dik dingin um. Mother Teresa gen na ci-in ah, pak thei tek hi veng maw. Pak hi, pak hi zong thei ni maw. Chief guest khong, a kia khuallian khong i neih ciangin ah a kual ki-oksak ahi ve. Tua kibawl ding pak pen i va lawh, ahih kei leh sai khong ah i lei ding ciang a hoih deuh kiteng sese ve maw. Ahi na, tua ahi ve. Ahi zongin ah hih teng Mother Teresa kammal pen ka nuntakna hong zo mahmah khat leh ka nuntakna ka ci. Topa aw ci-in ah, ama nuntakna tawh pak hong gen teng maw. Hih ka nuntakna pak bang a bang ka nuntakna pen a etlawm mahmah, ahih kei leh ni poimawh hun a, ni manpha hun a zat dingin ah pakkhia bawl dingin ah zong cing kei kha mah inteh. Ahi zongin Topa, nang na khut sungah la inla, na deih bangbangin zang in. Tua hi kei leh hih pak pen lei-ah kia ding a, mite in tuancil le na mangthang veve ding hi. Tua sangin ah nang na khut sungah la, na deih bangbangin zang inla, a mangthang zong nang khut sungah mangthang le maw. Tua ahi a, tuni-in ah kong challenge nuam, kong to nuam pen i nuntakna mi tawh compare kha mah ni, leitung a nungta hi. Ahi zongin ah i nuntakna pen pak hoih mahmah, pakkhia kizang ding bangin ah cing kei kha mah inteh. Ahi zongin Topa aw, hiah om ing, na khut sungah la inla, na deih bangbangin hong zang in. Tua hi kei leh galpa dawimangpa in la-in, lei-ah hong paihna in tuancil a domdom in ah hong zang kha ding hi. Tua bangah ka om sangin Topa aw, nang khut sungah kong kipia hi, a ci thei dingin Topa in i vekin ah thupha hong pia ta hen. Tua ciang ka thugen sawm ahi a, kong kisakkholhna in ah, den a a bul ah kong gensa mah bangin ah, tua ka zawhna ciang pen hoih ka sak ciang hi pah hi maw. In ah Topa in ah i gen khak om sunte thupha hong piaksak hen la, i gen khialh a om leh tuate, note leh Topa in ah mawhmaina hong pia ding in ah i kician hi. Lungdam ei, tua teng.